Etia aji laga khobor tu hoile janai di ase. First te ase, etu notun study kura la hisab te koa ase ki obesity hua thake khan, kun khan moikhan Nagamese para bishi mote kobo, mote ase, overweight ase, etu khan karne tu hoile etu corona bemar lagi na bhal hoi jai piche te bi long run te takhan high risk ase ena koa ase, alag alag disease aro lagibole karne, comparing to fit thake khan compare kura time te ena koa ase. Yate ekta koi dibole mon tu, kun khan already mote ase, apni khan bhoi khabole laga kotha nai. Hoile bi through etu laga video te para moi kobole mon ja tu, koa nishina moikhan fit thakibole bishi zarurat ase. Kun khan already eneka overweight hoina ase, apni khan workout kuribole koshish kuribi. Apni gym jabole napare ena ase koile, ghor osor te bagan olop banai bina hoile kheti te jabi, kam kuribi, pusna phelabi. Aru kun khan fit thaki ase, continuously apni fit rakhibole koshish kuribi. Kile mane etu tu notun nahoi. Moikhan sob manu para janai ase, moikhan overweight hoise koile, bishi dangor hoise koile, moikhan nahole pet khan bishi dangor hoise koile, alag alag problems hoile moikhan develop hoi jai. Etu karne moikhan sob manu fit thakibole koshish kuribo lage kotha apni ke bi janai di ase. Aru next ase, Shiv Sena laga leader Sanjay Raut para tu hoile Prime Minister Narendra Modi logote criticize kuri ase etu Central Vista Project laga opor te. Kuntu laga para tu hoile moi apni ke poila bi koi dishe, yate PM aro moikhan laga India laga Vice President tai jun tu notun ghor pabole ase. Aro kuntu tu hoile PM laga ghor tu 15 acre laga te jabole ase. Ekdam poisa, moi poisa bi kiman ase sob koi dishe. Aro ekdam bhal laga tate jabole ase. To tai para koa ase, khud etu PM tai nijor ekla para tai tu fakir ase eneka koi ase. Fakir mane moikhan short para bujibole, moikhan kineka Jesus laga follower ase. Etu nishina kunba khan eneka Ishwar takhan laga religious te ekdam religious logote thuri na thakia manu koa ase. Kuntu khan tu hoile kali nimite nabhabe, nahole takhan la thun nimite nabhabe, aji ki pabo khabo, khali takhan tu hoile etu ekdam pure life tu thake. To tai tu eneka koi ase, aro etia tu eman dam laga ghor te jabole ase. Etu tu tai para koa laga aro etu tai khan para etia kam kura laga namile. Ena koa ase. Aro tai para koa ase, moikhan la leaders khan tu hoile notun ghor pai ase. To hoile public khan etu chanda khan ki paise? Etu tai para question hudia la tu dikhi ase. Aro Mumbai te ekta jaga te duita story laga building tu hoile collapse hoise koa ase, aro ekjon manu murise, aro panch jon jaga paise, 17 manu nishina takhan etu bachai loise koa tu dikhi ase. Moi apni ke etu koa tu hoile, moikhan Naga manu khan bi alag alag state te thakibo, nahole moikhan Nagaland te bi etu hoile monsoon ahi ase, barish season ahi ase. Etu karne eneka apni nala laga osor te thaki ase, nahole ghor biya ena giribole nishina ena thaki ase koile, ekdam hushiar thakibole karne tu apni khan ke janai di ase. Kile mane etia tu eneka laga moikhan bishi khobor tu hunibole ase. Aro Uttar Pradesh laga State Road Transport Corporation khan para tu hoile, takhan la staff khan tu hoile, kun khan etu corona laga vaccine namaribo, takhan ke duty te napathabo koa ase. Takhan duty te join kuribole aha time te etu vaccine laga certificate tu hoile dibo lage ena koa tu dikhi ase. Pakistan laga Sindh province koina thakia jaga te aji etu duita passenger laga train lagi baji hoise koa ase, aro tate para 30 manu murise aro 50 manu jaga paise koa tu dikhibo pare, apni ke etu bi janai di ase. Etu tu hoile bishi mon dukh laga ase, India te 30,000 families te nishina bacha khan tu hoile baba ama nathakia manu orphan hoi jaise koa ase, baba bi muri jaise, ama bi muri jaise, kunba tu ekta, aro kunba tu hoile abandon hoi jaise, yani takhan ghor bi thakibole jaga nathakia hoi jaise, eneka bishi dukh pai jaise ena koa ase. Etu tu hoile 1st of April aro 5th of June laga hisab te ase koa ase, aro etu laga data tu hoile Supreme Court logote the National Commission for Protection of Child Rights khan para submit kura laga hisab te ase. Tamra etu bi koa ase ki 11,800 bacha khan tu 8 saal para 13 years majo te ase ena koa ase. Aro 10,247 manu tu hoile between 14 to 18 years ase ena koa tu bishi mon dukh laga tu dikhibo pari ase. India tu hoile 17th Sustainable Development Goals kuntu tu hoile 2030 Agenda 193 United Nations member countries para 2015 te sign kurise. Tate duita place te gumti hoise koa ase. Poila para aro gumti ahise koa ase. Etia tu hoile 117th te rank kuri ase ena koa ase. Etu tu ki ase koile baba ama khan karne koi di ase, sustainable development koise koile etu countries khan 193 countries milai kena 2030 para tu hoile moikhan environment ke harm na kuri kena development bi kuribo. Hoile bi etu moikhan laga planet Earth ke bi harm na kuri kena jabole laga, guribole laga, etu laga bhabana koa ase, maksad koa ase. Hoile bi India tu yate bishi gumti ase ena koa ase. Bhutan, Nepal, Sri Lanka aro Bangladesh laga niche te ase koa ase India tu hoile. Yate India's Environment Report 2021 laga hisab te koi ase ki India laga sobse challenges tu ki ase koile, sob manu bhuk lagi na thakia dukh manu khan ke etu punjai dibole karne, aro gender equality, maiki aro mota bhal para eki logote treat na kura laga, etu khan sobse major challenges ase ena koa tu dikhi pai ase. Aro PM Modi para aji 5 baji te etu nation logote corona laga opor te address kurishe, aro tai para koa ase ki 18 years para above khan sob manu ke free para vaccine tu hoile corona la tu dibo koa ase, aro kiman states khan para dibole ase etu sob tu hoile center khan para hi kini kena dibole ase ena koa tu dikhi pai ase. Aro the World Bank's Board of Executive Directors khan para tu hoile etu 500 million USD tu hoile India laga MSME sector support kuribole karne sanction kurishe, approve kurishe koa tu dikhi pai ase. Kuntu para tu hoile koa nishina choto moto business kura khan etu la sector te uthai dibole karne. Aro the Central Board of Secondary Education laga opor te bi ja 2 hapta te para kotha kurina ahi ase. Class 12 laga koa nishina exam tu cancel kurishe, tu kina kurina tahan ke pass kuri dibo etu laga opor te. Tu hoile aji Monday din te tahan announce kurina koi di ase ki practical laga hobi, internal assessment hobi, kiman etu khotom na kurina ase, etu khan sob tu hoile online para hi kuribi koa ase. Aro ena kurina by 28 of June para tu hoile tahan la marks khan tu hoile etu upload kuri dibi ena koa tu dikhibo para apni khan ke bi janai di ase. Aro koa nishina moikhan Nagaland te bi corona bemar tu hoile bishi lagi kena jai ase, specially etu second wave para tu hoile first wave te nahua laga etu para bishi hoi ase, bemar bi bishi lagi ase aro bishi manu mori ase. Hoile bi problems tu ki ase koile, corona laga te hi etia bishi focus hoi jaise, corona laga hi hospital khan bi banai kena jai ase, ena kuri ase. To etu para alaba alag etu cancer thake khan, alag alag etu bishi dangor bemar thake khan tu hoile, etia tu hoile iman ki ase, concentration nadia hoi jai ase ena koise. Mane tahan ke importance, attention tu kamti hoi jai ase. Corona laga te sob manu focus shift hoi jai ase. Etu karne tahan bishi dukh pai ase ena koa tu dikhibole pari ase. India te etia corona laga variant tu hoile Delta variant koi, B16172 koina. To etu tu hoile ekdam khatarnak ase aro etu jaldi jaldi phela laga ase ena koise. To hoi etu bi khatarnak ase, hoile bi koa nishina cancer bemar alag alag thake khan bi importance dibole bishi zarurat ase koa tu moikhan dikhibo pari ase. Etu karne moikhan biswas kuri ase etu responsible authorities khan para etu khan sob sai kena moikhan Nagaland te kam kuri ase koina. Moi apni ke aji bujur te koise ki etu Myanmar te etu chakale chakra kurise aro tate state media laga hisab te tu hoile tinjon manu murise koise. Hoile bi local media hisab te tu hoile 20 manu murise ena koise. To etia tu hoile bishi etu trusted media khan para confirm kuri ase ki 20 manu nishina etu manu muri kena ase etu kuntu takhan security forces aro bosti manu khan Myanmar te war kurise tate koa tu apni ke tu bi janai di ase. Naga People's Front kuntu NPF koi tahan para tu hoile etu moikhan Nagaland te etia economic welfare laga manu khan laga manu dukh pa laga etu la opor te concern koi ase. Tahan para etu PDA laga government etia ruling party khan logote koa ase, etu laga public khan para etu etia ki mangi ase, public laga dukh ki koi ase, etu tu hoile jaldi huni dibo lage ena koa ase. Nahoile tu etu manu bhuk lagia para hi moikhan la state pura khotom hoi jabole ase ena koa tu dikhibole pari ase. Etu lockdown para tu hoile dukhiya manu, specially aji hajira kurina kha manu khan bishi affected hoina ase. Etu karne NPF khan para hudi ase ki etu te ki laga initiative luise government khan para, etu dukhiya manu khan ke bhuk lagi khan ke khilabole karne eneka question uthia la tu dikhibole pari ase. Aro tahan para etu bi koa ase ki essential laga, etia kha laga dam tu hoile bishi uthise. Hoile bi government khan tu hoile chop chop bohi ase ena koa tu dikhibo pare apni ke tu bi janai di ase. India laga latest performance grading index etu 2019-2020 te Nagaland tu hoile third lowest te rank kuri ase. Etu Arunachal aro Chhattisgarh etu khan tinta tu. Etu la report hisab te Chandigarh, Tamil Nadu, Andaman and Nicobar Islands, Kerala etu khan tu hoile highest grade te thaki ase. Ek number te ena koile bi. Aro moikhan Nagaland tu hoile 1000 points te etu majo te para sa te 701 to 750 ase ena koa ase, etu hoile etu grade 3 ase koa tu apni ke tu bi janai di ase. Iman tu bia nai hoile bi moikhan etu para bi aro bishi work hard kuribole tu dikhibo pari ase. Etia moikhan Nagaland te 4732 manu corona laga bemar para lagina ase, aro aji tak 412 manu murishe, aro jaga ekla para charjun mura la tu dikhibo pari ase. Aji laga khobor iman thaishe, apni video tu important lagi ase koile apni la friends, family logote share kuribole napahori dibi. Moi la kam khushi hoile like kuri dibi, aro notun manu ase koile subscribe kurina bell icon dabai na rakhibi. Hodai etu nishina future some important news update miss na kurina sabole karne. Moi apni ke next episode te log kuribo. Till then, apni sob stay strong, stay safe, pray for the world, Konaland, Nagaland.